ad conditionem certam perveni viris mias, in gravescente etate non iam aptas esse ad monus petrinum eque administrandum. Bene consensum hoc monus secundum suem essentiam spiritualem non solum accendo et loquendo exequidibere, sed non minus patiendo et orando. Attamen, in mundo nostri temporis, rapidis mutationibus subiecto, et questionibus mani ponderis pro vita fide perturbato, ad navem sancti peti gubernandam, et ad annunciandam evangelium etiam, vigor quidam corporis et anime necessarius est, qui ultimis mensibus in me, modo tale minuitur, ut incapacitate miam, ad ministerium ecumissum bene administrandum, an iosere debiam qua propter bene consus pontes huius actus plena libertate declaro, me ministerio episcopi Rome, successori sancti Petri, vi per manus cardinalium, die un divicissimo aprilis bis millesimo quinto commissum, renunciare ita da die vicesimo octavo februari bis millesimo tredicesimo hora vicesima, sedes Rome, sedes sancti Petri, vacet, et conclave ad eccendum novum sum pontificem ab his quibus competit convocandum esse. Fratis carissime ex toto cordi, gratis aga vopis, pro mne amore et labore, fu me cum pondus ministeri mei portastis, et veniam peter pro omnibus defectibus meis. Nunc autem sanctam de ecclesiam, cure meus pastoris, dominos Iesu Christi confidimus, Sanctam Deus Mater Mariam imploramus, ut patibus cardinalibus, in elicendo novus homo pontifice, materna sua bonitate assistat. Quod ad at mi atinit itsem in futuro, vita oratione dedicata, Sancte Ecclesiae Dei, tot ex corde servire vilim.